De bhar go sé oscailte do cách, siadm go bacóga meach níos mó Gregor ag play like few muna aontín tú le gachród a deran daine eile. Is féidir sort rion nó oidreachta ágáil ó thaobh rudí a phléir agus mar dúirt mé ceapan sé tá sé níos fearr má tá tú oscailte fao chéithú nó de fear anam a úsáid ó do initials úsáid. Agus is féideach do rion ó oidhreacht a ágáil so tá iontas ón chun ar na rá nach bhfuil níos mó daine ag Gregor ag pléir agus ní amháin an fóm an siad sin ach a thaobh na man associate go generalta like, bí lá daoine Gregor ag pléir an fóm sin Greg óháin ar Facebook ach las muid a sin tá aspa Gregorí a bhain sin atá sásta play éine faoinmheige agus ceapan sé don cuid is mó tá play trí bhean an bhéirle níos tábhachtaí ó thaobh cócran cin na Grega ná play trí bhean na Gaeilge mar tá play trí bhean na Gaeilge faoinmheige ag sort preaching to the converted. So tá aontas orm nach mí níos mó Gregorí sásta like tá is go nach duine an aitheanta mé ó thaobh na man cumarsáide tá céime gom snuair seoir agus tá baintseach le níor FM agus Raidió na Lifa agus tá cúpla rudí eile go mar líne. Tá sásta mo thornaí a nuachta ar líne ach níl a lán Gregorí sásta é sin dhéanamh.